Tekwan. Ora Agak sinang video tapi ya. Ora sinang, ora selamat Horas, horas, bergabung. horas sama. oh na belum. Oleh Athena. Marah. Halo, horas dormi madita sa loob na. Ora semalutin. Yang mula naman. Horas, selamat datang ma di Gospel Light for Indonesia. Patagdahon Gospel Light for Indonesia, imana ditoruni Badan Hukum Yayasan Godukasi Persada Nusantara. Gospel Light for Indonesia, ima sada lembaga interdenominasi na masihol na humanodangi bangso Indonesia dohot barita nauli sian Jesus Kristus, lighting the nation with the gospel. Gospel Light for Indonesia sa radido lahu makubasi Juliana marhiti ulaun partodion na lahu patuguhon perdalanan ni partodiota rapon Jesus Kristus. Ragam pakubasyon ni GLFI ima para raton hata ni debata marhata Indonesia, marhata Batak, opung online, ladies online, gospel time, Go Kids Asia ima pakubasyon tudak dana, renungan di radio Bunga Baku, podcast 20 persiajaran harga di halak Kristen Asia, nabuy mabuan habubaon ningulu marhata Batak, marhata Jawa, dohot marhata Sunda. Ragam pagkubasyon Juminar, ima Global Assembly English Service, ganu pari Minggu pukul 4 botari. Women Share Time, ganu pari Sinen pukul 7 borngin. Pagkubasyon tu akka parsikola ima VCC ganu pari Jumat pukul 12 arian. Malam evangelisasi ganu hari Selasa Minggu Parjolo pukul 6 botari. Bangso na pinilit ganu pari Selasa Minggu Patuluhon pukul 7 borngin. Pagkubasyon tunaposo ima gaul community ganu pari Sabtu Minggu Paupaton pukul 7.30 botari. Jukpangi mahami marhite media sosial manang marhite link na ditorwon. GLFI radito tong laho makubasi. Tabe sian hami uluan ni GLFI Padita Dr. Thomas Siswadi Sihombing MTH Dohot Sadok Tim. Horas, horas, horas. Horas jala mauliate ma di harromuna akadongan samudar Batak di acara Bangso na Pinilit. Unang mabosaroham. Bosaroha, lo terpikir taringot hamatian. Aliasin dupat Tuhan ni Tuhan taringot tusi. Unang mabosarohamu. Yohanes 14 ayat sada. Ahama jadi jehon di debata tu hita akan apersia, torok do inganan di bagas di damang. Nalau maau mangarede inganat di hamu. Yohanes 14 ayat 2. Saya mulak doa mangalap hamu. Asarap hamu dohot au. Yohanes 14 ayat 3. Ahama naikon ulah honokku. Asa unang bosaber rohakku. Hapersiay me Jesusi. Audo dalan dohot hasitungan, dohot hanguluan. Dang adong na sa hatua may, ya sumarhite siya nao.
Yohanes 14 ayat 6. Hapersiai me Yesus. Ata ingot do pe pakukop ni Yesus di benar silangi nung ngatung sude di patu-patuhan Yesus. Holan uma pepita. Nung marujung be sude. Sude ngasai be digarar. Pasohot ma bosani roham. Tungunang be bosar rohamu. Ay ganu pahalak na presya tu Tuhan Yesus. Dang be mago. Alay dapotan hanguluan sa liling-nililing na. Amen. Mauliate ma Tuhan Yesus. Pinarade ni Gospel Light for Indonesia, manodang Indonesia marhite sodang barita naulinasian Kristus. Horas ma dihita saluhutna amang inang. Mauliate ma tadok tu debata pardenggan basai, ditiki na nilehon na tu hita ganup, boy hita rap marpungu, jala marsaor marhite acara tabor nginon, ima bangso Batak na pinilit, manang BNP na pa-opat puluhon. Dohot tema, nunga ditongos debata haluaon tuhalak si Pelebegu. Mauliate ma di akan na poson itu hatta, naung madukung acaraon tarlumobi ba tunaposona amang pendeta Dr. Humala Luban Tobing MTH naung mga lehot tikina laho pasahaton hata ni debata di tonga-tongata bornginon. Taparade marohata asa tapukama acarata jumolo mahita marede sian buku ede nomor 752 pasu-pasu hami o Tuhan. Tapukama acarata marhite tamiang pamuhay jala pinangidohon hamima tu inang pendeta Apri M Hutapea STH MM laho manguluhon hita di tamiang pamuhay di pasahat hamima tiki tu inang. Martangiang mahina. Rohami marsobat wadopanmu aliri bata Jehovah manami na marhabang so di banwa gijang marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Pasahaton roham mauliate nami Tuhan. Takas huapor say hami dinaung hujalo hami pangaramotion mudingkan ni basam.
Maradopun ngulu nami di bagasan sadarion, jaka siulaw nang hula hami, dohot jaka pardalanan nang hudalani hami. Jala mauliate Tuhan, di bagasan tikyon marpungu hami, marhite-hite, acara bangso Batak na pinilit, na pinatupa ni Gospel Light for Indonesia lewat Zoom. Ale Tuhan, porsia dohami mangula doho marhuaso doho marhite saluhutna. Jolma na tinopam, dohot marhite-hite ka parbinotoan na nilehon mutua ka hami jolma. Alani marhite acara jumon nang pedang marpung hami bisa inganan rapak. Alai porsia do hami Tuhan diramotiho do hami diinganan nami salhutna. Ali Jehovah manami di na namadohoti acara kami. Mangi do hami asiniro hami asa pasu-pasu acara nanaing dohotan nami, dohot nanang dibuka di bagasan tikyot Tuhan. Suang suninang sebagai pembicara Amang Padita, Dr. Humala Lumbantobing MTH, na naing patorakkon tuhami hatam na badiyay. Siroham, pakimana posomon, laho paadarhon hatam na badiyay, paadarhon lomo ni roham, nanaing tangihonon nami, jala lehon matodim perbadiyay, laho marguguhyo kami asa tau hami, margugo hami mangula nanaing sulaw nami songon nahubar tuhatam. Nang dia kaperalatan nahupake hami, nang diinganan nami saluhut na madohot ya cara Tuhan, pasat hami tuadupanmu, asa boy mardalan dohot dinggan, asa tau gabelas rohanami di nama dohoti acaron. Sian nama muka satu nama ngujungnya non. Jala hubon hami sudi panitia na patupahon asa saut boy mardalan acaron. Tungani nasida, jala pasu-pasu nasida, gabe perhitian ni pasu-pasu may tuhami nang tu dongan nami na asin. Ukahami mulai hami macaron di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Mauliatema, jala tauduti mamuse acarata, tabege majo songon hata soso-soso sian amata napadirihon lembaga Gospel Light for Indonesia, ima amang pendeta Dr. Paul Cho Sihombing, jala ni uduti dohot video visi misi ni acarata bornginon, aha manang songo dia do BNP-on, pinasahat ma tu teknisi nami. Oras, Pak. Saya Pendeta Dr. Paul Chu Sihombing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa Batak. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Horas madihita saluhutna damang dainang. Asa pabinabotohom matuhamu i acara BNP manang bangsa Batak na pinilit ima na pinatupan ni Zirfai manang sodang barita nauli tu Indonesia. Zirfai songon sadarin baga na parato barita nauli nagabedongan ni gurang gereja. Alai Zirfai dan sian sada gereja gabungan sian aka interdenominasi gereja. Ya bangsa Batak na pinilit ni debata kakastarida doi sian barbarita nauli tinongos ni debata tu tano Batak. Ima munson dohot leman tagan sepersia dope aka uputa tu Tuhan Yesus.
Aletung pematen na si dari pusa di Tanah Batak. Manang di Lubu Pining. Tong do peri tongos de bata no mensen. Asa marhitay boy di Batolhas. Di pararat barita nauli. Tuhalak kita pang sobatak. Asa marhite nalo perserot naman jalo jesusi gabe tuan jali sipalua. Saot mabang sobatak gabe bangso na pinilit ni de Batak. Yabisi manang si Rimon siyan benpe ima gabe bangso Batak natar pasu-pasu. Jala gabe pasu-pasu, mahite asin na rohani de Batak naung mamilit hita. Sada Petrus 2 ayat siya. Jala misi manang siulaw ni benpe ima tolupe. Penaparjolo pahehehon persauran dia kadongan Batak samudar di bagasan Yesus Kristus. Penapaduahon patuguhon persiaon diganup hita halak Kristen Batak. Penapatuluhon pabarohon pasu-pasu tusadok halak Batak songoni nang tusu de bangso. Mauliate. Imanakin hata soso-soso dohot visi misi ni acara tahun. Saunari taudu tima acarata, marede mahita sian buku ede nomor 240 sia, ngot maho otondiku. Asa una
Titikyon, taparade marohata, laho mananginangi hatani debata, marhite naposona amang pendeta Dr. Humala Lumban Tobing MTH, alay andorang sosahat tusi, asa jumolo mahita tada, isedo amang pendeta na laho marjamita di Bornginon. Tinasaha ma tu teknisi namin. Barita na uli tu saluhut na tinopai tu saluhut na tinopai asamarlas ni rohama langit nang kajangi marolop-olop akaladangi rodihau na diharangani martopak-topak sungai marhasak-hasak tau nang lauti. Pinasahat matiki amang pendeta nami. Partang yang baita. Pinuji magwarmu ale debata amanami. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Napatauhok kami marsaur di bagasan Bornginon di acara Bangsa Batak na terpilih na pinatupan ni JLPI Indonesia. Tuhan, romaho di tengah-tengah nami, asa tunglas marohana. Tarlumubi dinalaho tumangihon hatami hami, dongane mahami marhide todim todi porbadiai, asa huat tusi hami. Tarlububi margogo jala marbisuk kami mangaraduti di pernguluan sikanupari. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oras madita salu na manginang. Shalom. Horas, salam. Salam. Perjo sahali madok mauliate hami. Anari leon kesempatan pinalaho menariason hatani depata. Di acara naulion Bangsa Batak na terpilih. Mulai tema diamang direktor amang pendeta Dr. Thomas Yombing. Mulai tema. Studi aka pengurus saksune nang akan napalungi hami na patupahon mengorganisir acara. Dita saduhna na hinakulungan hatan di debata sihang uluhonot pala ditikyon opartu turpuk na pinasahat nong dipasahat tuhami na naik sihang uluhonot ta. Ima tersurat di buku Ulaun Apostel Bidu 22 ayat 20 songonom madidok. Atong boto hamuma nunga ditongos debata hadua wonon tuhalak si PDB tangihonon nasida doi jala hopar tu turpukon di kurito do dolan mang natema nunga ditongos debata hadua wonon tuhalak si PDB ku ola diro sahatna molo apa hustor turpukon ahado na menarik di bagasan ni turpukon jala buasa macay rikot turpukon sirimang remangata molo tabereng di hata pamuhay ni turpukon di do atong boto hamuma din ba boto hamuma
padohan atong boto hamuma nama dok nama cai rikok do baritaw. Nama dok macai belga do baritaw. Jadi molo di nama sanuaing boy do hato pon gabi barita na tarsar, barita na viral. Atong boto hamu maninna. Ahado horwa baritai didok diturpukon nunga ditongos debata haluaun tu halak si PLB. Nunga ditongos debata haluaun tu halak si PLB. Kata nunga dison nomor lapatan nunga be di baritahon barita na ulii tu halak si PLB jala dicakot jala dihanguluhon jala marurat nang dihaporsyon. Alani i berhite turpukon agabi suku-cukur dihita buasa macai rikot barita haluaun tu halak si PLB gui jordol. Jala ahado namasa ditiki dungi molo diodolhon nunga ditongos debata haluani tu halak si PLB gu ahado lapatan ni dihita dihuria jakana porsean waingo idu nanang si pahebe bota marhite turpukon dorang so dialusi suku-cukuni bodo satokin parjolo berengota jolo secara umum ahado namasa ditiki diguriton turpukon terlumobi disuraton si Lukas buku ulaun ni apostel na ditongos tu si Theophilus namar sangapi idaut tado perdalanan ni perberitaan nauli na pinatolkas ni akka aposteli. Alani i songon benang merah di buku ulaw ni apostel. Ima na padaridahon perdalanan ni perberitaan nauli nama ceuli jala maju sian Yerusalem satu utaro. Tabereng do disi mas segirgirdo akka aposteli dinalaho marberita nauli jala terbarita do songo dia namar situ tu nasida patul haso berita nauli i tuaka torop halak alai tabereng do digodang akka duat tantangan na dia dopan ni akka aposteli ima naro sian akka halak Yahudi. Dalam mulut tabereng ipiga-piga turpuk hiraganu luat do di perberitaan ni apostel Paulus saya dong paraluan siang halak Yahudi. Halak haporsiaw ni halak Kristeni maralo tu nasida. Tu haporsiaw ni halak Yahudi. Molo haporsiaw ni halak Yahudi taringot tu Mesias. Ima namanggobarhon Mesias songo pertugi raja ni pertibion alai molo di ha Kristenon Mesias ima hadirion ni Yesus namarukil namati di hau penor silang urus mudarna jala hehe ibane di patu yari patuluhon pangatusion na songoni maralo do tu halak Yahudi. Na di bagasan horong ni Judaisme na sida ima nambat pasuk marpampusatan tu atik jala namacay ketat jala manok tong na sida songo dia tinalaho mangaraduti patiki asadapotan halua. Alani i buku ulaw ni apostelon ima songon apologet manang pembelaan
di ajaran ni Kristenon maralohon akka ajaran-ajaran Judaisme na masa ditiki. Sebagian jala tung mace gudang do halak Yahudi natinap nopot ni Apostol Paulus tang mengakui Yesus sebagai Mesias. Alani gabe suku-cukud do rohana sida taringut tu Yesus Mesias nani ajarkon ni Apostol Paulus jala di boto na sida tikini Kristenoni ima songon sada sekte manang mashab na baru jala nagabe suku-cukur rohana sida jala merjaga-jaga na sida molo di halak Yahudi lomodo rohani na sida akka si pelebegu masuk tu horong na sida jala mono masuk akka si pelebegi tu horong na sida didok may proselit ni halak Yahudi alay mono masuk halak si pelebegi tu Kristenon tung mace suhu rohana sida alani sepanjang perjalanan perberitaan nauli ni Apostol Paulus dotakka rasul nasing sai maralo do pangajarion ni Apostol Paulusi jala ditulak na sida. Kariada gudang mengadupi parukilon. Alay nakpesongoni gudang pangabati di perberitaan nauli molo di sejarah tabereng do nakpe diabati gudang akka hamaulon di perberitaan nauli alay lam tarsardo berita nauli. Ketika masih sekolah di sekolah teologi ya, wingot dosa ada buku na berjudul Semakin Dibabat Semakin Merambat. Imana ni karang ni Irace diterbito BPK 2000 sada. Semakin dibabat semakin merambat. Songonido perjalanan ni Kristenon do perjalanan ni perberitaan nauli. Gudang do akan aposo ni debata nagabe marke. Alay nakpe songoni manok tong do lam mangerbang perberitaan nauli tonga-tonga ni bangso nadong di Portibio. Jadi adong do istilah di hati Indonesia taringut tu perberitaan nauli itu saat dihambat kita terus merambat. Saat dihadang kita terus cari peluang. Saat diterjang harus tetap berkembang. Ima tangyakta. Tonga-tonga nina mangula kita, nama kubasi, dihuriai, nang di tonga-tonga di perberitaan nauli. Pasti dong mengadupi hamolon-hamolok kita, alai napos doro hatta, dakya mitlok perberitaan nauli, gari ada terus tu merdalan, jala menjangkau akka jiwa-jiwa narong di Portibio. Nah, hinakulungan di bagasan guarna itu hatta Yesus Kristus, nuaing tapaheba-heba majolo, taringut tu turpukta ayat 22, songonaw takas na kididokon, atong boto hamuma, nunga ditongos debata haluanon tu halak si pilibig. Tangi honon nasida dui. Ayat 22 ima sada ayat na dihakam di bidu 20 ayat 10 itu rodi 20 sia. Jadi dan begas do parbeno atta molo tajaha sude bidu 20 ayat 10 itu saha rodi 20 sia. Jala molo tabereng di jolo di turpukon di patorang do disi di jo Apostol Paulus do akka panungganei manang akka pertogi ni halak Yahudi isa da parpunguan. Alana naing patorang ni Apostol Paulus taringot tu pakirimon ni halak Israel. Nama perdomuat tu Mesias. Alai Mesias taringot tu nahinirim ni halak Yahudi adul asing do tu Mesias nahinirim ni Kristenon. Naungro ima tu hatta Yesus Kristus. Alani gabe maralo do nang hatorangan
na pinapatar ni Apostol Paulus. Taringot tu Mesias na pinaritaon ni Ibana. Anani i gajang do di patorang Apostol Paulus taringot tu harajaw ni debata. Di pajojor Ibana do taringot tu Jesus na di pada narubi nung adong tudu-tudu manang prototipe. Tarububi ma di buku ni si Musa nung adong tudu-tudu taringot tu Mesiasi. Satu buku ni akka panurirang. Udang do akka panurirangon taringot tu Mesias naneng roi. Di patorang Apostol Paulus doi jala satu naro Kristus. Nang mate Ibana jawab nur silang jala ngahehe Ibana jala nunga manaik tu banua kicau. Jadi akan atoropi halak jahudi ubege hatorangan jamita ni Apostol Paulusi udang duna sida na marhatutu na majalo alai udang do na so marhatutu dang majalo. Lani diturpuki gepe marsali sidu na sida dungi laube mana sida jala ditarik komba nang Apostol Paulus. Hala songoni pangalahon na sida, pangalahon ni halak jahudi dungi dirok Apostol Paulus ma tohodo na dokon ni si Jesaya taringot tu na sida. Na didok media 20 marbinege alay dang dapat rohana. Marnida alay dang manada. Alay nunga pir rohani bangsoon maul marbinege maul marnida nin. Kalau tabereng permoduan ni hala Israel sa disingot-singot do inang tuhita. Tu hala Israel ne baru hala Kristen noengon. Jadi molo marbinegi na sida alay ang dapat rohana, marnida alay dang manada, unang menyan songoni nang hita hala Kristen noengon. Sapala na marbinegi hita iko mangatusi. Sapala na marnida hita manada. Songo dia do sakat ni debata marhite Tuhan Yesus Kristus. Dihita sa luhuk na hinakulungan di bagasan guarda Tuhan Yesus Kristus. Tungi judu di Apostol Paulus ma hatorangani jala odolani diturpuk tahun nama dok tong boto hamuma. Nunga ditongos debata halua onon tu halak si pilebe tangi honon nasida dui. Omma barita nama cariko. Di sada sisi maralo do barita on tu halak jahudi. Alai molo tu akka halak si pelebegu barita nauli do. Nunga ditongos debata hadua untuk halak si pelebegu. Isi do si pelebegu na didok na dison. Molo tabereng di hata gorik idok do disi ta etne. Sian hata etnos. Jadi di Bibel bahasa Patakot diterjemah dohot halak si pelebegu. Molo di LI diterjemahon ima bangsa-bangsa lain. Molo di buku Bibel Alkitab King James Version diterjemahon do taet deon Gentiles atau orang non-Yahudi. Jala molo di halak Batak memang diterjemahon dohot halak si pelebegu. Si pelebeguon sian hata pele do pele. Sian dua hata pele dohot begu. Pele ima sesaji. Nama romang si panganon, maromang si inumon. Na di pasahat tu begu ima toddi. Jadi na jolo akahlak Batak ada orang sororo pe barita nauli. Mace gudang do mangalien akka pilihan-pilihan nama romang si panganon, si numon, tu akka toddi-toddi, narong di dolok, narong di sungai, narong di akka hauna bulun. Jadi topek do
diterjemahon taet nei ima sipilibegu di konteks Batak na julu. Alai molo tabereng nuaing diterjemah nasing bangsa-bangsa lain, manang suku-suku bangsa. Na mariber sian halak Yahudi. Molo di konteks buku ni Rom, terjemahot doi dohot halak Yunani, halak Gori. Kadongan sa persyaon, molo tabereng barita na ulion, nung maditongos de bata haluan tu halak si Pilibigu, taida ma anggo halak Yahudi i dang dijak kone. Alay na gabi menarik. Ala so dijak kon nasida do, ala ditulak nasida do barita na uli i, gabi haluaw ni tu halak si Pilibigu. Ujung na gabi ditongos de bata haluaw ni tu halak si Pilibigu. Ala ditangihon nasida do, ditangihon si Pilibigu i, ima barita haluaw ni. Dihanguluhon, jala dicakkon. Jadi mula taida urutan na berita na uli ni Apostol Paulus, jumolo do barita na uli i dibaritahon tu halak Yahudi. Alay ditulak na sida doi. Dungi tolhas ma barita na uli i tu si Pilibigu, jala dicakkon. Jadi torang donang di Rom bidusa da caplonom, hidok do disi ay hagugon di debata do barita na uli paluahon nasa na porsea. Halak Yahudi jumolo, dungi doho do halak Yunani. Jalan menarik di Rom 10 ayat 10 di Rom. Pangalaw siyon na sida, ido haluaun di halak perbiru. Ang biatung mangiburu na sida di si. Halak Yahudi mangalaw si, alay gabi haluaun ni di halak si Pilibigu. Nomor 8. Ro barita na uli i. Alay dang dijakkon halak Yahudi. Dungi gabi dapotam ma halak si Pilibigu. Tarudi di paso-paso ni debata haluaw ni marhite hapersyaw. Dijakkon na sida barita na uli marhite hapersyaw. Na sida ma dapotan paso-paso ni. Jadi nasarupa do ipola ni turpuki dohot ulaw ni Apostol bidu 10 ayat 46 didok disi. Dungi markiras ni rohama si Paulus dohot si Barnabas madok tamaniat tuhamu perjulu jamita honotun hatani debata alay itulak hamudui jeladang tahu hamu parjamper di hanguluan si saliling dililing na itimbang hamu ketong si Pilibigu ima udah pakok kami ini. Jadi mangalau sido manang ditulak halak Yahudi ido haluaw ni. Bersiti barita nauli nani pinatol khas ni akka aposteli alay sebaliknya dijakkon akka si Pilibigu gabi porsea manasida jala dapotan hanguluan si saliling dililing. Jadi titik ki pakubasyon ni Tuhan Yesus pe molo tabereng di Yohanes 12 ayat 27 1 41 ditaringoti di si songod dia Tuhan Yesus patu pahon akan tanda halongangan pamalupon akan amar sahid sianinian saluhukna manadama akka halak Yahudi alay tung soporsiado nasida di Kristusi. Alay nakpe songoni, dang mitok ulaun harajaw ni debata, nakpe ditulak halak Yahudi barita na uli. Ima haluaw ni. Alay gabi ditongos debatado tu halak si Pilibigu. Gabi digohima panurirangon na pinasahat ni si Jesaya namadok. Dungi pasisyon nama didolokon hire-hire na hinukupan tu saluhut akka bangso. Dohot pakukupi na hinukupon salhut akka perbigu. Ala nunga sahat barita na uli i, ba nunga di pasisi be hire-hire na hinukupon tu akka kabangso akka si Pilibigu. Tapi dapotan
haduaw na sida gapi ukap ban wagicang pinasida marhite nang dijakon Kristusi. Jadi nunga be kak bedalan haduaw tu halak si pilibegu jala dijakon debataro na sida. Jadi tohoma na didok ni si Petrus nunga takas dap rohakku naso si ida buhi debata. Sian garuk bang sodotahe jakononna akana magkaberibana jala mangulahon hati koran. Ulahon ni Apostel Bidu 10 ayat 34 rodi 35. Nabereng di si songon na pinatolhas ni Apostel Petrus dang si ida buhi debata. Jala isakapi debatado halua ni nang tu akka si pilibegu ta etne bangsa-bangsa lain. Kita saluhupna nah naholongan di bagasan guarda itu hatta Yesus Kristus nunga ditongos di patah haduaun tu halak si pilibegu odu sada berita nauli. Alani macari kok doi dihita halak Kristen nuengon. Macari kok do berita taringot tunaung ditongos di patah haduaun tu halak si pilibegu. Macari kok doi beritai di huria nuengon. Macari kok do beritai yakana persea nuengon. Perjolo ima ia berita nauli nunga sahatu salut bangso. Jala berita nauli nunga ipapatar debata susaluhut bangso. Ala disakapi debatado asa saluhut na halak dapotan hadua. Songon naung diguriton di sada Timotius 2 ayat 4. Jadi rohani debata, pikiran di debata, sakap di debata, asa saluhut jolma dapotan hadua. Tabereng diturpukon nunga sahat berita nauli tu halak si pilibegu. Jala dijakon na sida. Odo hulala nama carikot nang ahonotta songona karuas ni huria nang gareja pe asa marsiadu jala marsitudu hita inalaho patol hasson berita naudi tusaluhut hal. Jala songon di rohani debata, di pikiran di debata, dang maribar jolmai. Dus sude jolmai, songo dia pelatar belakangna, dos doi saluhutna diadopan di debata. Dapat dua hon, macarikot matutu dihita songon halak Kristen nuengon, asa manok tong hita marbarita naudi. Tuaka suku-suku na asing, manang tuaka bangso na asing na sotaruli dope di barita nauli. Alani macelas doroha, lembaga jelepai, atau tong bersemangat eksis di nalahum marberita nauli, susaluhut bangso berhitia ka program songon nataput tapatupa di bagasa porgeno. Uima tutu ditiru akka lembaga nasing. Tapi datupa ni jelepayon asal merarat berita nauli susaluhut na bangso. Merhiti perberitaan nauli tu halak si pelebekon ihita huria tung macari kotma patu paota perberitaan nauli nang tu akka halak na di bagasan budaya na asing. Songon nalidok na macari kokdo penginjilan lintas budaya. The evangelism of cross culture macai rekod situ tu. Susaluhut akan bangso na sumanada debatado pe. Jala ido na pinatupan ni jending RMG. Ines Mission Gesellschaft sa Jerman. Imana mengutus Dr. Ingwer Ludwig Nommensen tahun 1862 inaro tutano batak marberita nawi. Inaro turu rasilidung. Ditiki di bagasan hagula pedope. Akahalak nadong tano batak. Jala si pilebe gudope. Sama pelehon kasih panganon tuak kato di topi.
Jadi di bagasan agulap. Alai diberitahu humma berita haluau ni. Diberitahu humma haluaun. Tapi natupan di debatang marhite Kristus Yesus. Jala dijakum. Asa dohonot tama natinongos ni debatado. Ima apostel ni halak batak momensen merberita nauli asa dapotan haluaun ka oputta na juro. Jala hita manwaeng kapinoparna persea di bagasan Kristus. Na persea di bagasan Yesus Kristus. Jala taboto do kasi bari sibuan berita nauli itu tano batak ima dalan ni debata. Nasida disuruh debata. Asa patul hasok berita nauli tu godang akka pangso tu akka halak si pelebegu. Jadi molo nomensen apostel ni halak batak alai Agus Teis imagabe parberita nauli tu si malungun di tahun 1874 itu seni RMG. Saksoni nang pendeta Hase Pruit dan Nicholas Pontok do karo. Gabe di bagasan hati Euro mahal karo. Saksoni na jodo diutus RMG Bernstein do Heyer tahun 1875 Kalimantan. Gabe disodangi ma Kalimantan. Sahab ma berita nauli jalan waeng yang nguluhon GKE Gereja Kalimantan Evangelis. Nang tu akka dua na asing. Jadi berita nauli nunga sahat tolhas tu akka pangso nadong di Portibion. Jala nunga sahat be halua uni marhite nang dijakun Kristus jala pesea yasini rohani di patah. Alani turpuk hatan itu hatta di bagasat tikion pengoton hita halak Kristen noengon asalam tugirgirna hita laho marberita nauli tuakka bangso na asik. Terlumubi mei tu halak spilibegu ta etnos Gentiles bangsa-bangsa lain. Ikon lam harikotonot taroi. Terunggus ada artikel na hoja hahami na berjudul Suku-suku terabaikan, siapa yang peduli? Karangan Michael Shipman 2005. Jadi dibukui di Patarida Hodo suku-suku di Portibion adong 4.122 suku ma di Portibion. Jala 1.717 suku dope nang diebati. Nomor lampatan 1.717 suku dope nang diberitahuan berita nabi. Nah dong akka pelayan. Jadi arong dope 3.765 suku naso dihubasi dope. Naso didalani dope. Naso diberitahu dope berita nabi. Naso arong sentuhan dope siapa berita nabi. Molo di Indonesia mengikutkan Badan Pusat Statistik adong do di Indonesia 1.340 suku di Indonesia. Jala menurut catatan nih Yayasan Yaski, sia 1.340 suku di Indonesia, adong ma 160 suku terabaikan di Indonesia. Labatanna 160 suku terabaikan di Indonesia on, bataridahon 5 suku, nasohyado pe mapigi berita namun. Nasohyado pe dibagi taringot tu Yesus. Nasohyado pe adong rotusi perberita nauli. Belum tersentuh. Dan adok kiade pe rotusi perberita nauli nagabe si tas-tas nabur. Songon najur. Jadi artinya peluang doon sa sitong narihita. 160 suku terabaikan nasohyado pe perberita nauli dibagi berita nauli Indonesia. Jadi macam gudang dupe. Alani do topek do song na do ni Tuhan Yesus. Gudang do si sabion, bidang do si sabioni. Alai otik do panabi. Alani tahirim do asalam bertaba-taba ke panabi. Dari jodoh hatta jalan ukap rohana asa parsidohot ibana panabi. Itong-atongan di Portibion laho maberitahon berita nuli.
Jadi lam tuhwas nama hita, jalalam tu girgir na hita memberitahuan berita nuli, tak ka bangso na asing, tak itne. Unang mahita terlalap, Holan mangaraduti biru-biru nadong di baray. Alay, adong dope biru-biru nito hatta, di luar ni baray. O pataridahon, udang dono yang akka huria-huria, konsentrasi, fokus, Holan. Program, lawan pakobesion, ibagasan ni huriay. Alay, dangadong upaya, tinalaho, berberita nauli, asaboy menjangkau biru-biru nito hatta, di luar ni baray. On macari konstitudon, angulu honotta, roha honotta, asang giat lam tu berjuna hita gereja akan persea merberita nauli. Sehalak pakar misiologi nama Goar Henry Kamer, madok, ruas ni huria naso parsidohot merberita nauli, namar lapatat doi dang si pangului ibana itu hane. On apa yang ngoton hinarik kok ni merberita nauli asa parsidohot kita selalu. Olodak parsidohot kita namar lapatat doi dak si pangului kita di Tuhan. Macai koras do padohano. Alhay namana soy rohatta namanya mangati hita asang giat lem tugir-gir na hita merberita nauli waka arena negro. Atong bisa dileon debatado petikki dohot hahipaso tu hita lam tu berjuna mahita merberita nauli tu salhut bangso. Tapangido ma gogo syanton di itu hatta. Amen. Tuhan ma nama masuk-masuk kita salhut. Martang yang baik. Tung mau lihat do di pasah rohanami le Tuhan. Barhite hatam naung tolhas tu tonga-tonga nami. Sada berita nauli. Nunga di tongoso haluawi tu si pedebegu. Jala dijakon barhite hapar syawni. Tapi dapota anguluan sisa deleng-deleng. Mau lihat do di pasah rohanami le Tuhan. Alana dang maribar jolma mananampang sodiho. Dusdo ibaheko saluhuna. Alani ikiramu roham rohasakak muale Tuhan. Asaluhut jolma dapotan haluaun imana gabi ujah hatihan. Mengocar jala manosoi rohanami asalam tu berjuna akka huriam akka na persea. Dalam pararatun berita nabi mengeraduti tonan di Tuhan Yesus. Inalaho marberita nauli susat dok bangso. Tuhan asima roham dihami. Pergugoi mahami marhiti to dimto di perbadiai. Asa marsigorgor rohanami para raton baritami wak arene nengro. Asalam gudang halak na porsea. Dala gudang halak na majakon Kristus di tonga-tonga ni. Pinuji jala pinasanggap magwarmu ali di bata manami. Calo matang yang namion. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan jala ciokopan. Amin. Dasah mak, bu inang protokol musik. Unmute mo. Inang di unmute jo inang. Moliate ma amang pendeta nami di hatorangan ni hatani debata naung pinasahat muna. Sianggiat ma taruli hita sude ganup marsada-sada jala marperbue di tonga-tonga ni ngolutabe. Adorang sosahat hita tutiki suku-sukun dohot halus. Jumolo mahita margobar asa adong songon ingot-ingot di hita ima nalau niuluhon ni teknisita. Naulinang tuamang dodainang asa rak margombar mahita radema tuamang dodainang lau membuka kameramu jalau nang lupa ambayan raksen lope nararai songonon ya buat masyanon sada
2, tolu, cheers. Salinai. 1, 2, tolu. Ya, mulai hati tu amang dodainang, upaula kami tu inang wildan. Moliate matutu, saunari nunga takas nian hatani debata di pasahat na kosona. Alay, atik beha adong dope suku-sukun na selot di rohamuna, boima sukunon muna saunari, jala nalahu mangulhod hita, ima amang evangelis lekson si majutak, pinasahat ma tu amang. Moliate ma perjolo dohonon nami tu amata Pandita Dr. Humalal Bantobing di haradio muna laho mangalusian nona kasukun nanaeng masuk. Jadi amang inang songon naong pinasaha ni inang namanguluhon nakingan nunga takas benian. Barita nauli hata nitu hatta taringo tu nunga ditongos debata halua tu halak si pelebegui nga ipasat amata Pandita nakingan alay atik beha adong dope nasolot di bagasan rohamuna adong nasopas manang kurang takas bui magreto kamu marhite kolom chat manang kolom komentar na adong di aplikasi Zoom Town. Surat to kamu marisi mulu adong suku-suku muna. Jadi somalna mulu adong kemacetan kan gabe nangek do perjalanan tah song-songoni do nuaeng mulu adong na macet di bagasa pikirat di bagasa rohata nuaeng ayah do nuaeng mulu song-songon ni rohata kan tapi dang dapot tak halus. Jadi macet. Apa di son radio amata Parjamita, amata Pandita, laho mangalihon alus di akasukun mungkin na adong solot di bagasan rohamun. Jadi songon suku-suku pamuhay amang Pandita nami songon didok. Amang akaise do si natargoar si PLB guon. Jadi adong muse namangi didok songonon. Alana adong permalim na keberatan digowari si pelebegu. Songoni masuk suku ni amang. Mungkin langsung ma ditanggapi amang dialusi amang. Iya. Tarengot tu halak si pelebegu na didok nakki diturpuki songon naong pinatol has nakin ima nati terjemahon sian hatagorik tak etne. Tak etne kalau di hati Indonesia diterjemahon bangsa-bangsa lain. Jadi kalau dihorong ni halak Yahudi tong, kalau halak Yahudi bah ngapasti manobba jala porsea di Tuhan. Tuhan dalam arti huruf besar Yahweh. Jadi molo akka si pelebegu molo tabereng di Badan Narubi ima suku-suku asli nadong di Tano Kananei jalan asida nama noba dewabal asera astoret nina nama cegudangi macam-macam. Jadi di tonga-tonga ni halak Batak na jolo dung roha Kristenon torang do naung diajarhon di perberita naudi ima Tuhan na tasobba di bagasan Yesus Kristus na tasobba i merhiti hapor siyaut alai di tonga-tonga ni halak Batak gudang dopi atong akka halak adidok manakin si pelebegu sian hata pele
nama mele, nama ngaleonaka, sialangon, sinumon, mang dia merupani. Tu begunin na, mang na todi. Jadi, hidupan na diterjemah ni kabe alak si PDB akana mangalean sesajen tuaka todi narong di hau di sungai mangadi dia marupani. Jadi mungkin ngabu ita tebeda rupani alai molo adong rupani dongata nasya permalim keberatan di dok si PDB ku boy doi dipahami alana nasida pe ikon di haporsioni halak batak na julu adong do mulai jari na bulun. Jadi Allah pencipta mulai jari na bulun. Jala itu di ugamo nasida manang na di buku kitab suci nasida. Jadi bodo rupane dipahami dimaklumi nasida dang lomorohana mabigay. Layulala nama carikot asaboy kumakasan non sungguh dia ke perbedaan ini bodoh non ulala kita songon halak Kristen dalam tugodang na rupanya masih ajar dari ngotu agama-agama suku di Indonesia. Lain waing dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia ulala kita songon halak Kristen gereja kok tetap do bangunota di tengah-tengah nih hitung-hitungan ini keraton persaudaraan pada semua orang. Karena halak Kristen berada di tengah-tengah masyarakat yang majemuk, yang multi agama, aliran kepercayaan dan sebagainya. Imajolo amang oleh ate. Ale arung do bereng na amang lubaba tu. Talia majutik kemang songon ala naung di amang noaing ba talia majutik yang kosongoni. Tu amang berbatu. Ngasongon na sanakingan tu hamu angkat tangan nakingan. Bila matik itu hamu amang. Bodo dia unmute tamu amang. Amang lubaba tu neng manuk kudo amang nakingan. So na sorong do respondi na sida manang na hona kuci do sian host yang boy dibuka. Unmute tamu mamang. Ditekan tombol mikrofon ni amang. Oh, dang terbigi molo nama katai do amang sinwaeng dang boy dibigi hami amang. Sambil paimahon nasida non saya yang ma buin non dibuka mikrofon ni nasida. Sukun-sukun na mangihuk mo saya amang dito songono namang. Adong jolma na palatung padut tu gereja. Alayak kana sosumad di paula-ula. Hape adong si pilibigu alayak kana dinggad diula. Makatai pelabok. Harus ngono menurut amang. Ima suku-suku ni amang. Tanggapannya amang manuaing. Ya. Molat emang. Jadi sasitong na taringot tu partodionon
ikon saurdo do atau diota hitung-hitungan di gereja do di pernguluan si Ganopari. Jadi molo di gereja memang dapat jupang do hita do Tuhani molo di bahasa si Ganopari jujut mangalak gugu sa Tuhanin marhiti na tabigi hatana di gereja nungga tingkat persorata doho debata alai dung mulak siya gereja ikom maruduk dotong nang ngolu parto diotai sungguh dia hita marulaw na ringgan di tonga-tonga ni mulut si Ganopari. Jadi mulu di istilah teologi ya spiritualitas dari atas ikut saur do spiritualitas dari bawah nih. Jadi spiritualitas dari atas on maksudnya bah ngata jakon ima abahenan di debata asli rohan di debata bersih itu hatta Yesus Kristus. Alani hitung-hitungan yang urutta ikon tanggapan jala iko banut tado alusta ima tu ulaw ni Tuhani barhite Jesusi ima barhite parulaw na ringgan. Jadi alani di tonga-tonga ni mulut ta si Ganopari sa sitong na ikon tapaterida hoddo hinauli ni parsorata do debata dohot hinauli ni parsorata do dengan jolma ikon saurdo deh. Jadi molo di istilah nasing ko saurdo do altar dohot pasar rinna di altar di huriai kita pajupang do debata sosong ni manang di pasar pajupak kita dohot dongat tajolma ikon saurdo deh songon hataridan ni nauli persorata di altar alai kenyataan na gudang do aka dongata sahuria rupani pa dangapala uli nang pengulaon na di tonga-tonga ni masyarakat. Jadi molo mangihuton berita ni panurirang abad papituhon sa sitong na ba ka persobaunon na munapik donin na rupani. Jadi kon taula hoddo asitongani perulan dadangkani di permuluan si Ganopari songo perbuai ni persorata do debata. Memang tohodo tutu oro si pata taet nenek kinani bangsa-bangsa lain si Pilipiwi tapi ring di permuluan si Ganopari ba masih nda burju masih uli akapabahinan. Jadi di sada sisi sasitong na bodoi sada simot-simot nang tuhita alana gudang do sipata akan nama sa di tonga-tonga ni na humaliang ta gamijamita nang tuhita songon halak Kristen jana masa do nang di Indonesia ni gumajokan modo di Pulau Bali acai aman situ tu do di si rupani ikon jarang do arung rupani akapanak kondangi apa di kita halak Batak halak Kristen bah pola cadel lupe di julu di Jawa nggak mago apa di saat di luar do kareta sepeda motor tang mago jadi memang kon gudang do siti rota rupani jamita sianda humaliang tahun kan cuman bedana termasuk Madia saja itu di Thailand kan di Thailand wah luar biasa do ekspresi parulani agama Buddha luar biasa. Jadi hitung-hitungan di masyarakat, napenuh damai, dangarung rupani kekerasan, toksongoni, dangarung akapan kan, so Kristen dah sih dah kan. Jadi camita na mangulu sa titong na parulaw ni nagabi Siti Rota songo perbuin ni haporsyon. Jadi sinakinani mungkin hitung-hitungan ni na humaliang tarong kasih pilibibu ay tabereng dakya manako. Dakya marjuji kan. Bah, apa kita baru. Jadi memang tantangan do di kita sa sitong na. Jadi terkadang sulit do kita berberita nauli. Tuakas naso Kristen do peningukan.
alani pangalahota dang boy gabi tiruan. Kasitong na ido na ni kritik ni Mahatma Gandhi, tokoh kemerdekaan India kan. Sama tuh Mahatma Gandhi na burjui ba na majahabi beli kan. Jala na sangat disukai ba na ima Injil. Jadi lomohia dorohana di Yesus. Kolong dorohana. Boy dohonon ajaran di Yesus duton ni ba na do. Alay dang agama Kristen di mana? Dang agama Hindu di mana kan? Mahatma Gandhi. Jadi marurak do di bana pengajaran di Yesus. Molo ka ahli tuli ka matok. Molo si Mahatma Gandhi on Kristen anonim don din kan. Emang KTP na Kristen alay si uto Yesus. Jadi marsa dorongan di mana mamereng kala Kristen ujui di India. Ido konibana toka kala Kristen apalagi maka duli. Ido konibana ay do modoro hakku mamereng Yesus munay. Ala idang lomoro hakku mamerek kamu inna pangalah homo na ninna. Jadi do ibana ma ajugari diutok kamu ajaran di Yesus munay sedarion sudi India na Kristen ne mana na Mahatma Gandhi. Jadi macam perlu mari kita sesitongna introspeksi taring utuh hadiri otta songon nang majakun barita nang majakku barita na uli sesitongna ikut terida do perbuena nang berngulu ne baru hita di tengah-tengah ni perngulu tahun. Itu benedok pulau kamu mahal dua munena kerjakanlah keselamatan munena. Imam berhiti akka pulauan songon ke perbueni todi neko papatarot dari pangudua sikan upari. Ima jona bang, mau late. Jadi sukuno nami musa itu amang lubab batu. Amang sau do hamonan yang manukun amang manang nunga terlalu si suku-suku munai. Malubo inan di unmute mojo amang. Boy do dia unmute amang. Mang na dong de kendala. Enggak bang, halo, salam. Oke, ngatakas memang. Senau, senaharo, senamang do ikut ini, pihaknya mang ikut ya, atau 16. Halo mamang. Halo tuan, abi kan mamang? Salam. Abe, aman Horas. Oh, horas on. Nagabe suku-suku namin imana konakining bahwa Spilibegon ima halak batak diselamatkan oleh Tuhan penginjil pertama amangin nakining Popuinomensen dan Jerman. Kami sangat tertarik dalam halon menyelamatkan halak batak gabi anak ni Tuhani alana anak ni Tuhani na porsia tibana ido nangatamem. Ale adong do pesa sonari amang na dapat kami piga naik porhangir di GBD itu. Halo. Iya, torcona bang Bojo. GBD itu nasida. GBD itu nasida ima porhangir ni GKP. Jala molo jemakna adong do piga ada tu tong. Jadi okan gabi divide dua Tuhanna on termasuk ya do huinjile hami sada istri ni porhangir gebeda tu. Jadi ya do hami merjami tu si tiga hali bahkan gabi bidda ma amat do inatai porhangiri do inatai gabi bidda tu hagabepe. Jadi memang ditangyang ni ba amang artina asa bertobat hama mula ni perjati do tumadikod dalana. Artina mulu au mamereng gudang dongan Kristen adong iboto Tuhan alirang kita ada Tuhan na. Nah, gimana iboto adong Tuhan alirang kita ada Tuhan sehingga alirang kita ada Tuhan gabe odot tong gabe dilema alirokon berbisu mahosong onulo maroha songon darapati memang simbolis kan
firman itu dipakai mana di Yesaya 10 ayat 2. Ulihat do tuho tordini Jehovah tordini hamisuko tordini hapstara tordini penuturion. Oka dipakai dia tu dong no penuturion kan itu habis suhon. Nah, kan itu dibuat di mana? Jadi sehingga ada solusi, ada jalan keluar do ahado si bainon nim GKPI lao memberantason. Alana okan gebi dilema do onungan. Ape kami kan terbatas do songon evangeliso terbatas do kami marzamita. Jadi ima songo pendapat di mana ubayan amang. Na ima jo parjo lamang mulate. Amang mulate itu. Langsung doang. Olo nunga mang nunga. Langsung mamang. Alai mungkin perlu sautik ahon nami amang ba siya namang mamangalusi alana okan hera adong don waing songo di internal ni GKPI. Jadi satabi amang dang na mangaha acara tanwaing live do namang. Jadi songo dia bisuk nyamang mak pasahaton buti ma menurut tu amang. Mulai emang. Kebetulan amang lupa betuan evangelis jalan punya talenta karunia na berkaitan dohot okultisme. Iya. Jadi udang do pelayanan deliverance of ministry ni amangon. Alai udahlah amang evangelis Lumban Batu hal-hal na sonon bodoh rahitan non makatai kan secara spesifik taring utusi. Cuman macelas doro harupani mulu pinggan adong pendekatan saksunguni berkunjungan nang pastoral na pinatupani amang dinalaho menyelesaikan masalah-masalah nasongonon. Kita sangat apresiasi. Memang udang dotong hita mamereng aka aspek-aspek na berkaitan dohot okultisme songonak kana poson itu hani. Jadi tabereng dorupani songo dia si polisi menyamar sebagai malaikat terang songoni. Sia dulu memang ba daulat do. Alai sa setong na anggo isina bodo honon ngasarobang do kotak ka ulo monika. Jadi memang terjodoh nang cita uria otak kana porsea baru jahan sian buku nabadiai moro di kitab Mazmur terjodoh hita dinalaho menyelesaikan hal tambah perdomuan toka paso hagu lapor jala paso ni Jesusi kurala idu hagogo ota naboy manggogo kita waso haheheon itu hata Tuhan Yesus naboy manggogo kita dinalaho patupahon pakobasion na songore lai hulala na paling utama ima inauli ni parsaurata na jonok kita tu Tuhan asa ima naman orangi roharo pikirata na manggogo kita sungguh dia dinalaho patupahon naka pelayanan pembebasan sian faso agulapan na gudang yang terikat. Jadi nape Kristen mana gudang udah benar terikat. Ini memang hutan belukar ini panggilan kita ini sebenarnya. Jadi kami tiga kali mengadakan seminar soal okultisme memang melalui penelitian gudang udah memang aka ruas ni Koreai na terlibat tu ulang faso agulapan. Memang inilah tugas kita bersama. Jala molo tapalau pe yakka paso hagulumoni ba hatari dan ni perberitaan naulidui paso ni injilidui ina manaluhon akka hagulapon. Jadi muliate matong di amang evangelis Gisler ulala talenta karunia ni amang nampaperdomu tusi uima terus dinunuti jala asanggia gudang akaruas ni Korea na bebas yang akawaso di hagulapan. Ima jo lamang mulate Tuhan berkati.
Allah melatih mang. Tuhan memberkati. Memang tadi tanawi mulai ada yang di amang evangelis nawi. Jadi tahu dulu tima amang mau luarong dope nanang manukun, along dope sian hamu amang inang, gureto kamu ma manang martudu ma songon na binahin ni amang lubabatu nakinga. Arong naneng martudu songonon, baik kamu ma amang inang mularong suku-suku munarobe. Jadi suku-suku namang ihuk musi amang songonot didok. Di zaman teknologi informasi nuaingon amang sedia balga do peran ni media bui gabe perhitian ni berita nauli tuaka si pilibigo. Langsung Mang. Mulai deh Bang. Memang luar biasa suku-sukunya Bang. Iya, lagi baca record do suku-suku non nulala. Alamak. Iya. Jadi memang di era digitalon, sadari do memang hamajuan terlalu bimai di komunikasi soksongoni merhite mediaon macam gudang akka laun nabui tapatupa secara praktis jala memang boy do honor rupani pasu-pasu dia ini pasu-pasu doi perkembangan di media hitung-hitungan di pertibion alana teknologi pe ima perbue ni pikiran di jolma jala napi nasu-pasu ni depata alana memang depata ima sitopa langit dohot tanoon jadi hadirion itu hanipe rong do dijolmai gabe panoppa memiliki kreativitas inalaho panoppa nasarokian gabe arong termasuk ma teknologi on. Jadi lani ranan media ulala macai rekod situ tu terlalu bimai inalaho berita nauli ba oman waeng acara tahun kan idon waeng macari kodon boy hita pasahatun berita nauli antik pe arung noeng na di Jakarta on arung na di Medan jadi boy kumangiwan hatan itu hatta termasuk manueng ibadah online nata bereng nama cai gudang noeng aka ibadah online na pinatupani berbagai gereja di Indonesia ulala mace gudang doi ditonton aka halak naso Kristen dope mace gudang jala gudang do ulala marhiti aka ibadah online khotbah online renungan online ini jadi gudang nambar habuban roha anang adong pertumbuhan spiritualitas jadi hulala termasuk manuaing di perkembangan nuaing AI artificial intelligence nah sangat luar biasa nah sangat membantu berbagai aspek-aspek kehidupan wah sangat menolong termasuk matok perjamita kan ayo hula binain baju jamita dia usah mas mursare saya sepeli maningun hitungan detik lengkap jamita sudah. Jadi gereja-gereja ikon adaptif dorupani taring waktu kemajuanon jalan waing aka gereja-gereja di Indonesia gereja dia pe kami memakai InFocus wah memakai alat-alat media dia rupani asa sangat membantu pelayan itu rupani nata hamalateo lanido ba gereja tetap rupani ikose manosoi nian asa manosoi aka ruas di huria asa bijaksana asa maloro pani dinalaho bermedsoson ana runggo dampak positif na runggo dampak negatif na jadi sering do perkembangan itu teknologion
ulala ikon lam masitu tu dugari jadi memadahe memakai perkembangan di era digital sangat praktis, cepat, jala boru pani hatop nangaka korhonna hitung-hitungan di pelayanan. Jadi ima jolara amang maksima juta oras mak. Mulai ate dia harus nang pinasaha muna. Ulahan nami manukut tu hama manami do hatina nami mulu adong dope di hamu nanang manukun. Adong dope nasolok di bagasar rohamu namanginang. Danga dong be nungatakas bisude uroa. Atau ngolos songoni molos warung beda manukun pasatai majo tu amang pendita Thomas C. Hobing, so pimpinan ni Gospel Light for Indonesia. Melihat mungkin ramang padita Manalu neng pasaton. Tanggapan silakan amang padita Manalu majo. Ya, itu aku ngatung sikopnya dokonnya mang pertemitata mang pendeta Dr. Mala MTH. Jadi memang damang dainang natong mamades siaw sautikian sonon. Ala memang juga rukun ni halak Israeli nang pedebasa hatu nasi dia bertanauli. Bahkan debatape nungama krim Jesus tu ngatungan nasi dia. Ala laos nang digasipin nasi dia di Jesusi. Dan gudang sian nasi dia nama kapersiai Jesusi Tuhan. Sebaliknya nang gasipan nado. Ala ni gabe terbuka matong pitu manang dalam nabelga tu akabang super bigu. Nah kinon dapat orang mata bahwa memang hata bang super bigui na toho de sipili bigu pe langsung membeli bigu adong songoni. Alai nang pe bangso di luar Israel langsung diwari me bangso Junani ninna ope termasuk doon dalam kriteria dok sipili bigu. Ala memang hati-hati bangso Israel do anggo bangso pilihan di Tuhan. Jadi ada ni mana mandainang gabe adong kesempatan na belga tua kahalak sileban tuna suatu manda Tuhan manang si subabi. Jalali dokon nunga berarti melalui dokon nunga di pasahat be barata nauli tuna sidia jalali zakon. Nah, artinya memang ya already sudah itu. Jadi memang berhiti asa be Israelinian boy gabe mangiburu halaki. Mangiburu bahasa Indonesia cemburu. Bah batu tuh harus tunad tu bangsu si sombabi guru itu tuh kira saat barita naulin nah asadong song ni panggil guru tong dinasi dah itu on magen orang tong nasotamanian bangsu perbegi mendapat halwaun alai ala asid hotolong ni debata di pertibion pola dua anak nang sesade di lehon ima Yesus asa ganup saluh jolma nang pe si sombabi gu ibana nang pedang Israel ibana secara suku manang bangso dan jauh di ibana alai dihapersiai jala di jalur di sisi Tuhan jali si pelu di ibana surat di Yohanes ayat 10:2 gabe akka anak ni debatamai ima akka jolma nama jalo baritanauli jala jolma nama jalo baritanauli na ikut do si parsi do si tutu do Yesusi ibana Jesus gabe mulak musia tu surga dulu siap benar jauh ba lau para dehon inganan ima jabu dihita muse itaha kala na persya atik pehian sen akabang super bigu alai maludung di calo di Jesus gabe Tuhan na gabe anak ne debata jala seperti doh di surga hanguluan saliling dililingna so ni memang sautik na buset kami maulate ina saat mamusia itu amang Exxon so on mentera trota maulate aman maulate mang perjamitan nami Melihat amang pendita Untel Manalu. Atong songoni sa pasaton na memang itu amang pendita Siobing, amang Thomas. Melihat jadi mulai tema
amang parjamita nami amang Dr. Humala lumbat tobing di sude hatorangan muna di jamita muna. Jadi takas naking di patorang amang taringot tu ngadi tongos tuhani hanguluan ima hate molo hata batak ne hanguluan haluaon keselamatan tu akka si pelebegu. Jadi memang molo taja bahasa asli nai songon nai dok naking amang parjamita bangsa-bangsa asing lapatanna bangsa-bangsa di luar Yahudi namanya batuhani. Jadi najolo bangsa-bangsa Yahudion ma bangsa natarpilit di luari imari dok sebagai bangsa-bangsa lain nama jobba dan menyoba Tuhan termasuk ma si pelebegu nama jobba begu. Jadi kan najolo godang kok agama-agama termasuk agama tradisi, agama-agama filsafat termasuk ma Buddhis ngadong tiki. Nah, jadi tu sude aka jol mana somar Tuhan tu sima ditongos barita nauli. Terpuji Tuhan nih. Termasuk ma bangsa Batak najolo, termasuk ma kelompok bangsa nasing, termasuk ma kelompok sipil begu najolo. Tiki dang rodo pe barita nauli tutano Batak. Sudedo hita najolo puta, termasuk ma golongan sipil begu bangsa nasing, naso porsea dope tu Jesusi. Nah, jadi tiki dok Tuhan ini naking ditongos do hanguluani haluaoni manang keselamatan ni sukun-sukun madita songo dia sabui hita macakon hanguluani ima hanguluan nasaleleng-leleng lah. Jadi takas do taboto Johannes tolu ayat 10 nama dok ala songo noddo holong ni rohani di bata tu portibion pola do anak nana sasadi di leon asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hanguluan saleleng ni lelengna. Jadi molo naing majakon hanguluan ni hita ikon taha porseai Jesusi. Dungoni di Johannes Sadat 12 naking amang padita manalu nga pasaton manak 3 nama jakon di bana tusido di leon huaso asa gabe anak ni debata ibana ima akan porsea di guarna. Nah, jadi molo neng manda poton hanguluani hita ikon porsea jala majakon Jesusi asa gabe anak ni debata. Naking adong sukun-sukun nau perlu narikot sian amang lumban taking lumban batu. Nah, songo dia dong molo adong halak Kristen adong situ manang di gereja AHPI saya dong bona songoni songo diai lapatanna molo adong dongan Kristen alai mardatu dope molo songoni boido taguari dang dope anak ni debata nasida ala boa molo ngamian Jesusi di bagasan roata dang boibe akabegu masuk tu mana. Nah, jadi buah gabeda tu mana? Berarti dang mian dope Jesusi di bagasan rohana. Alani boi mana berdatu. Nah, jadi memang molosongoni kondisi amang ikon tapastihon ngamajakon Yesus di mana manangdang. Ngaporseai mana tutuhani manangdang. Laki ngaipot orang amang parjamita taringo tuhang uluan. Nasa leleng nai ikon jolma na porsea jalama jakon imana ima anak ni debata. Jadi tiki marbarita nauli hita sabutullah ikon tapastihon jolma nama bege barita nauli siak kitai ikon gabe porsea jalama jakon Jesusi. Jadi si bata donggo pelayanan pelepasan songon amang lumbat batu naking molo pelayanan pelepasan lapatanna asa bui Jesusi mian di bagasan rohana ikon diusir jo akabegu manang ahape naso Tuhani di bagasan rohana asa bui mian Jesusi ima manabai sianau salinai mulai tema amang pandita Dr. Humala di Jamita Muna Bornginon songonima upasat memuse tuaman elekson simanjuntak. Mulai tema yang pendeta kala salina dong nami
Soni di amang pendeta Dr. Si Hobing naung pasaton son hata ujungin nakingan. Atong ulo soni nung asipul be acara suku-sukun dohot alus di paulakam se partikionon tu inang boru 5 juta. Mau lihat ya. Maliate ma di amang pendeta nami naung mangalehon hatorangan alus di aka suku-sukun naung masuk. Suang songoni ma maliate ma tutu nang dihamu amanami inanami naung manukun. Jala tauduti mamuse acarata marede mahita sian buku ede nomor 417 rade situtu haluaon. Rade situtu haluaon tapi natupani Tuhan tatuhita saluhut huriani Tuhan. Rade situtu haluaon manai takupong muato. Rade nang diho hatuaon si halasono mutoto. Bernido di tao Tuhanmu Afai hoto sang sesude Tunggu nang pauja ibana Sai jatuh pakokok naik. Patetek sude hahurangan Ropoti santo dosami Pangi dosa sesa o Tuhan Sude pangalau sioki Dadati sesa koto omu Naung sesa dosam sesude Maradame daging unang topi Mario totong Tuhani. Haleluya. Mau lihat mali Tuhan sudah holong mi Tuhami. Pakokok nai marangehon pasangap Tuhan muatong ibadah buas mangalehon tuho hansonangat totong sadong tiadol somalua nang siap biar musude saya sonamotong amar tua makiring patong surgoi. Taida majo songon buah-buah di aka acara nalahu masa na pinatupani JLFI tu ari nanaing rodo pena. Sada buwan naumu
Nunga sahat behita di ujung ni acarata, jala pinangidohon ma tu amang pendeta Dr. Humala Lumbantobing MMTH, laho manguluhon hita di tangiang pangujungi doho tangiang paso-paso. Martang yang mahita. O Tuhan debata amanami, para siroha na sumurong marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, mauliate maali Tuhan, di perjupangan nami doho to di Bornginon. Miat doho di tonga-tonga nami, nunga hupegi hami hatami, nang tolhas haluaun tu si pelibegu. Tung mauliate do di pasatro hanami tuho, tiaka opunami na jolo, nunga marsaulihon, haluaw ni marhite barita nauli, hapi na tolhas ni naposomi. Ibitaruli nang kahami pinoparna, jala porsea hami, nungaro Jesus Kristus tu portibion. Nang mate ibane di hopenor silang, terus mudarna, hehe di hari patuluhon, asa dapotan hangoluak kami, jala partohap, yakka basa-basam, naong pinaredem di hami. Tuhan, mangido mahami tuho, asa pargogoyom hami, kinalaho marbarita nauli, tu saluhut halak, partodi mahami, sanggiat lam tu girgir na hami, makobasiho parhite na pararaton hatami. Paso-paso ma pelayanan pakobasyon ni Cielepai. Tuhot sudi tehe Tuhan akka parhubas na mendukung acara. Osrohan nami pertaba-taba akka paso-pasum dinasida. Tuhan, titikyon ujungi hami ma parsaoran namion, tapos dorohan nami nahodo na majagay hami, jalan namarhal hami. Nang dinalaw mangido dupe hami, tangiang hatupani na diajarkon ni Jesus, sehoma le Tuhan na majakon. Rap mahita madok tangiang hatupatay. Ale amanami na di panwapijang, say pinorbadi amagwan, say Roma harajon, say saut ma lomanderoham di panutungaon songon na di panwapijang. Lehom matuhami sedarion pengulus siapa hari. Saya sabado sa namin sungo palisa namin, di dosa ni dongan menamar dosa Tuhan. Unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahamis yung pangago, kaya na puna harajaon, dohot tagugon, rodi hasangapon sa liring-liring. Amen. Asinirohan itu hatta Jesus Kristus, dohot tolong ni rohan ni debata amata, dohot persauran di todi porbadia ma nama dongani hamu saluhuna. Amin. Oras madita, shalom. Oras. Shalom. Oras mamang pendeta. Mauliate ma amang pendeta nami, nunga si pulbe acarata amang inang, mauliate ma dituhata nang dihita saluhut na. Adorang so marsisesado pehita, tedehon majolo ede o tano batak. Ahorong aku
Madita salutna. Horas matu tuan. Horas. Horas amang pendeta. Saya teh salinai amang Dr. Humala. Horas Mang, horas. Balate Mang. Horas. Tuhan berkati. Tuhan berkati. Amin, amin, amin. Inang boru hutapea. Malate di haradio mona nakingan mangulu hotang yang pamuhai. Olate Mang. Ate, inang korwil nami. Iya Mang. Sehat Inang Korwil. Iya, iya Pak. Salam Jumpa serta kita tuh Inang tanggal 28. di KPI. Siap, Bapak Pendeta. Iya, Iya. Berarti mana Mang Pendeta Dr. Thomas. Halo, sama-sama Mang, sama-sama. Makin maju pelayanan kita di Jelepai, Mang dah. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Iya, Sukses, Bang. Pak ya Mang. Halo Inang. Oke, Mang. Ini posisi ini nang boru hutapea tahe nang pendeta boru hutapea di Batam. Di Green Laguna tembes ya Mang. Oh, tembisia teh. Ya dong do pige-pige mai ka hi tadi Batam on nih. Inang boru 5 juta di Batam do. Au di Batam do. Adong iso muse menang boru Marbun di Batam do. Adong do kuwering sonni GKPI Sekupang. Iya. Iya. Naking sangat ro ala amang Siregar, jumpa Siregar, sangat naking ro. Sangat naki. Ale dong keluar. Nah, dan ibu ke kamera anak naki. Ido. Iya Mang. Mulai apa lalai mai. Ba. Ada naking di profil ni amang pendeta Dr. Humala nakingan baliling do kape di Batam. Ido. Ido Mang. Padi telele. Di dia di Batam Tiki Mang. GKP di Bengkong. Oh, di Bengkong. Oh, di Tajuk Piayu. Piayu Mang. Oh. Iya. Hedo Pak Paul tu siya teh. Ya. Paul. Hedo Pak Paul. Iya, ya do. Tiki amang situ mau orang di sini Mang. Iya. Pendeta Junus Tumorang. Oh lo. Iya. Nion adong inang Nora Manik sian HKBP Eksau di Batam. GKPI Eksau di Batam. Oras itu. Anggi baru nih Pak Hasudungan di sama. Oh, gitu teh. Iya ya. Anggi baru nak. Oke. Gimana? Mantap. Jadi, pelatih Mamang teh. Oke, Mang. Mau naik keluar, Mang. Oke, Mang. Inang Korila. Iya, Amang Sima Junta, Pendeta Manado, Tuhan berkati dah Mang. Horas, Tuhan berkati Mang mulai ada. Horas. Berkati. Ini tu amang evangelis nami amang Gisler Lumber. Ate amang saat manulang oleh ate amang. Nga keluar naking amang Lumba Batu. Arong do pedi sono Mang. Oh, rasa Mang. Amang Lumba Batu. Oh, rasa Mang. Horas. Di dia posisi ya Mang. Mulau di dairi di Sidikalang Amang. Oh, si itu Cakra. Nah, tua-tuai Persidikalang. Oh, dia Mang. Iya. Iya. Lumban Batu tadi Sidikalang ya. Mang Lumba Batu. Dia Sidikalang Amang. Di barisan Naulu, Jalan Apple Tobing. Apple Tobing. Aratu dia deh. Kota di kota. Barna. Oh Barna atas do Barna bawah deh. Sa itong-atonga jonok ko SMA nang. Oh di tengah-tengah. Oh lo. Foto ada tempat nih Amang. Dia ada Sidikal di kampung Karo jonok ko Pasari. Oh Kampung Karo di jonok Karo. Iya Bang. Ya dia juga Sinang. Lagi di Batam aing Amang. Tadi Batam udah tinggalnya. Oh. Doa Bang. Mantap do Batam ada. Kenapa mau Amang?
Mantak do batawan iku di tongan nilai Mata Mido. Iya. Puji Tuhan, yang buat mantap itu kan ya ciptaan Tuhan lah, Abang. Boy tengah-tengah laut. Gitu. Tongan jono Singapura. Kalau memang amang lu bebetul do amang muntal mana lu? Iya. Adong pelayan ni amata pandita huntal mana luon SBM Guarna. Begu ministry. Jono namang. Sialo begu ministry amang. Oh. Amang per rumah sakit, jono ke rumah sakit dong kan, rumah sakit umum kan? Jono kone se masada, jono kone se Oh, sih masada. masih ada. Kone pihara ni ai. Kinai. Jono si maja. Oh, alah. Per PU dah mau, per PU. Iya. Apa sih amang apa sih? Apa sih teh? Tapalan PU dah mau, tapalan PU. Amang naking matseuli do sukun-sukun amangi taringot tu hadatuan di gereja. Memang ima babata asa bui kadongatta sudina di gereja bui bebas dari hasil pelebiguan. Ima tatangnya kon mai amang sudi kadongatta di gereja tamanang di dia pai bui sudi termasuk akasituai bui bebas sian hadatuan. Mulai ate mari tutuani amang bui mangula di pelayanan nasongoni amang. Ngoro dihami guarda sialubegu pelayanan sialubegu amang. Memang Jongno nam. Kita kan na-sharing kan amang sharing kan. Olo amang. Jadi na-sharing namang memang adong do piga-pigai termasuk nagabi istri ni situa jemaat jalan masuk na konot tetong nakining adong dapat lima perhangiri atau guru jemaat main mersahit kan Ido. Pertama hutangnya aku do pedi garejaing kan kedua hubungan maka situe laut tu jabuna hami ulah hami tu jabuna jadi bagasa suara hatiku amang niku bahwasana adong do ditiup kamu jadi buha atong lepas mau amangin na kedua mana asap dua pelepasan ini teh olo dua pelepasan ale adong do pemusumuna niku adong amangin na ijolo jabu kodo ini mana jadi ijolo jabu na ini asa 12 hali na iba na marsay tamateng jadi itu nakadung mo se jodoh teh molo memang de tu do suka mong ido do konon na ise do hira-hira di botos de tu ido hira-hira ise musuta ise na sesuatu turhata kon ido konon na dang mungkin halak na burju do konon na tu hamu ni kute na dia enggak musuh munai jono tu jauh ido arang dalam di sini inai haro alana na pertama elireng dau berdatu-datu amang pulan na sodatu na sohyani kute jadi betul 22 tahun au datu-datu ni berdatu-datu mulai sana SMP berdatu-datu sini mulai datu itu mediko dalan depan ni kute amang jadi ang 12 hali awin atong song nom idok ko do amang kasihilah Tuhanmu kasihilah sama manusia kasihilah musuhmu enggak macam musuh may bakasihani ma ampuni may mana amang niku pangi epigahali do mangampuni amang ina pitu hali 70 niku tay berarti mulai hitungnya alu 410 ini arang buiba yang buiba ampuni ini mana itu amdang namun niku tay silakan musuh bui ampuna daong bain anggurang bui do amang dang bui seberiba niku Tuhan itu ketaatan do Tuhan ketaatan do na pertama kadang dongan Kristen alidang taat. Yang pertama ketaatan tuh. Bapak dua musibah si sobat du Tuhan ni, jale solowan. Teh baru nomor 3 do tangyang ni teh. Basta tatangyak ko piale anggo tang taat kita baya. Pasar dang jaden non natulay ba ni teh. Akhirnya baladang olo amangi kan ido pelepasan dang olo na sida memaaf ka ba. Aw pi amang dang boy hulahon dang ola mangulahon boy do hulahon ni ali dang bo ola mangulahon alana dang ola non kewe do kamulan no tangyang ina salah abe hamudo dang taat Tuhan ni ima molosongon ami iba ope hami son situ
adong situan yang mangi porhangiri atong tulu hubuan kan itu Oh, lo. karena kami tu jabune atong. Alana Jadi dang tuntas dope amang. yang oleh mana maaf po. Oh, oke. Ale dope tu gereja. Pado dobe juga reja, ale dang dingok menang na habe. Ba. Itadda be iba, itadda iberen rin na iba buhini iba, alang imoto mang nise. Oke, oke. Ya, Oh, kalau sadar niya namang ikan ngiri doi. oh, Sadar. Kung ni sa peso itadda jala, bah sa sonari dokon do. Idokon na do Tuhan Yesus do taringot. Lalatang do lai mana merdatu, na mangubatiawi. Alinay law tu si melum do idokon. Na idokon Tuhan Yesus melum dawin na kan. Ali baga sarwaku. Memang sibulis kan ikon bergebus do si suedo Johannes suelu papulelu bapak segala bohong do kan basi baik amion raku ale kan pula huah habe nang gebe ya ulo do seni ni do hatani bali dang dia dang masuk akal dia mangi kan lah dang itan dei be muse dang artinya ni pato orang pe dang pola ahai mana tu tak do mangalo oh itu sih. Aise padita tadi siya mang. Molo padita di sono mang ba aku kan data kelas baru dari karo Aceh Tenggara satu Pak Barat do datang wilayah wala Evangelis do mang. Molo padita ni amat sinakinote ba ama marga amang ni amang pendeta gultum. Oh, Pagaran do gereja ni amang dong, Pagaran. Molo awat tong data kelas pa mang. May. Epang dari karo Aceh Tenggara Pak Barat satu Aceh. Oh, maksud tu gereja tai resort do manang Pagaran. Pagaran dia. Mungkin Pak Untal lah sabui ya boy rotu si Pak Untal Marjamita manang. Ya. Kalau disetujui Pak kita akan ke sana. Senang hati. Salah dari situ dari mereka kita akan luncur langsung Pak. Oh, lo. Jadi pelayanan tahun amang. Jadi tu gereja-gereja memahami akai evangelis nami, padita nami, marjamitai di gereja-gereja termasuk GKP ya. Nah julu par GKP dua, GKP Sriwijaya Medan, Tiki. Jadi kami berkeliling memahami marjamitai sian gereja tu gereja nasing. Ale unang dipikiri songo dia kami rotu siya mangda unang gabi beban transport nami unang pola dipikiri. Iya. Jadi ima pelayanan nami asal buyan non molo marjamita di gereja ni amang isi doan non ikon tuisen non pasaton manang bo amang. Dia kan song non kan idongan jadi aku kan evangelis do amang. Oh lo amang. Basipata baik kondo kami ngain kami sendiri pedang bebas kami marjamita amang. Son. Oh itu ya. Oh, oke. Ise man non pangidon. Ulala tu korwil ma sa korulan non manang lima ma tu korwil lama amang si hotang. Oh, amang si hotang ate. Manang melalui amang sekjen man non ate. Ui denggan amang denggan. Boy ya. Alana di hami pe amang kan ido saya dong adik dong. Kan ido kami pedang bebas marjamita kan ido HP ido kon gudang do si sabionia leoti penebi. Ima tantangan Tapi kami sendiri. Jadi kesaksian mau namang kan ido. Ya do marjamita watong dibangun. Jadi masuk marjamita. Baru sebelum Covid, setelah Covid musim negara sarwaku lah musim marjamita si baru amang perhangiri guru jemati mandokon yang ipaluas amang marjamita tu sonin na bahasa niku. Bayora amang si hotang do amang pendeta benar man si hotang inna memang amang molo au gitu olah secara au debutan olia da amang alin itu olah to diperbadia do bani kutai ala nadang diriku na jami tahun Allah itu Tuhan itu baniku pai terima hamu bayar memang di Nasaret pe hadu Tuhan Yesus tolak marjamita niku teh Allah baje mula mau sani roy amat pinat mandok bastro mula amang inna baje batu nasing mau amang inang niku teh bertugas nih. Mulai mensani, memang na 3 bulan naik kan itu. Korol mamang si hotang kan itu. Korol mamang ini terjadi do bencana alam di gereja ida.
Sia halak ma jemakna hona aha hona alu sungsung atau angin punti biliung bau nang musai magarejai. Jiba udah kota ya ba amang itu anggau tang nyaku itu dah mula amat dok ya dak ya tang yang salah alai na jelasna dak ya udah ku ba mulu tung tolak pe seni bagurang nai do pe sidelana ba ya mi go lau wisata marjamita ini kutai mulai tolak nama ya ke gereja-gereja nah ni kuiding. Memang mula marjamita mang agak ahado dok menjo rupa ni harus dok lapar doi ba alana termasuk adung welu hal amang hujamita gabe sen agama lain itu ku Kristen. Ah, puji Tuhan. Itu Puji Tuhan. berarti adung buah kan itu. Puji Tuhan. Lalu perbuah ba. Pasti semakin kurang do tantangan kan itu. Alana adung nilai diau di Tuhan di Tuhan berarti dang lo morohan simbolis adung nilai kan itu. Oh lo. Hancur honun kan itu. Gimana hubungan ngamang jadi ba ngosong kami nggak digagabi akai panggil ya kan itu bagudang dungan na seakan-akan tanda petik ba idokon amat padita tangui marjamitan na ba ya terserah ba nikute wahami do nikute na poson itu hani do hami jalasi do alana yang portibio na do niku padang gurun don gurang tantang gurang cobaan jala ya itulah kehidupan nikute PT satu tanu kanan kan itu PT satu tanu kanan itu ba memang padang gurun do dah. Alana memang sebelum tanu kanape na narong do perbuwe kan alai ba. Itulah tantangan itu. Ima kondisi kami songon pribadi ku amang. Ido oke mamang. Oke mulai atri atorangan munamang tatangnya kon namang dah. Oh lah mang. Sabuan adong kesempatan bui marpungu ita bui ita bekerja sama taring waktu pelayanan ini non di Jolo. Ya mang sama nama. Ba? Di gereja do amang di dia do. Oh, mau di Bandung, Gereja Fajar Kasih ya, Mang. Fajar Kasih. Mau hamis yang interdenominasi ya, Mang. Oh iya teh. Adong ma sian gereja GKPI ima amang adong lupeson amang Tigor GKPI Siantar. Oh iya. Oh. Adong sian GKPS, adong sian GBI. Adong sian gereja nasing interdenominasi okumene mahami amang. Okumene mahami. Jadi ulaun nami berkeliling mahami marjamitai di gereja-gereja Batak. Iya. Termasuk mah GKP ya mang di berbagai gereja GKP nah di Utape masuk doa itu sih. Udah melamar ribet sih mang. Tiap bulan do ita dong acara wana mang. Boy mamang dot. Jadi sia dia mang naking madapoton undangan ona mang. Dikirim tuh kan tuh evangelis GKP, ada kan ada grup evangelis GKP. Isi mengirim mamang? Amang Tigor. Mungkin amang Tigor dora, kalau dora amang Tigor lana agak aktu ngamangi. Dia amang Tigor. Amang Tigor, adong go dia amang Tigor telepon ni amang Lumba Batu. Ada amang ada. Nanti setiap oke. Tiap bulan mah asabuan non amang Lumba Batu boy dohot, marsi dohot. Rade do amang kan? Rade amang, rade siap. Puji Tuhan. Buruahala inang. Bamang? Buruahala inang. Urus 5 juta kamang. Bah. Oh isona dong kapala ula-ula ison amang 5 juta naking. Elekson 5 juta. Adong do ula-ula 5 juta. Adong ula-ula. Dong ula-ula do pariban. Dak peduli manang pudi manang jolo amang dah unang pe dipikiri. Damai sejahtera dalam Yesus. Saudara kan itu. Dak perlu naik gijangi, dang dipudi dang dijolo naik gijangi ma Tuhan Yesus ya mang. Kalau memang ikonido dihancur namang Efesus. Ini masalah satu kendala mang. Efesus 6:12 perjuangan kita bukan melawan darah dan daging. Memang kalau mudar doh daging do. Ido mang. Kung anda dimusuhi, apa simbolis yang dimusuhi? Oke, mah. Tidak musida di Markus ono pitu walu.
Oh, Percuma no. kalian beribadah kepada aku, ajaran manusia kalian Oh, taati, no, ajaran Bang. manusia kalian Oh, no. abaikan enam sedo kan? Oh, no, Bang. Oh, no. Oke, Mamang dah. Oke, Mang. Mulai hati masalinai Oke. di kesaksian muna dah. Oke, pas Oke, aku Mang. itu Amang Lekson, di Amang Lekson nih. Oke, Tuhan memberkati Amang dah. Tuhan berkati Amang. Mau dek keluar Amang. Melate mang, melate Berkati Amang mang. dah. Horas, horas, horas.